Kardom Karbi Anglong. Kadokave tame mesen lang bo. Lasi pini labangso video along abangke, pini nelitum dak Thevang PS along non kevangji 15 April arni itum dak All Duarbagori APHLC mass joining program kepadoji pu labangso adim along itum dak sikdang bomlo jo. Lasi dak itum pini dak Thevang PS, kadokave Upper Deithor PS lapen ke Rongbonghat kadokave lapen chingrumpet ponsi kam klem ponlo, sikdang pon bomlo, kadokave ketang lo jo. Lasi non kevangji 15 April arni kadokave All Duarbagori angkang an tame labangso meeting along, mass joining program along ardi nangpidunji aphan si itum kadokave Thevang PS hui pu nangtum aphan kadokave All Duarbagori amonit aphan tame phap ponlo, chetong ongdung pu pusi nangtum aphan ningthelo. Hala kevangve atum abangke turi na, turi pon nong do pu jo. Puche atum dolang. Nyo, chok lo. Pahai na. Pahai na ho, pahai na, pahai na, pahai na. Pahai na, pahai na, pahai na. APHLC pahai nang de ho, pahai nang. Tang, tang nang. Pahai vek ni. APHLC ache kethu. Hai vek ni. Pahai nang ho, APHLC. Pahai nang. Yo, ne buti theni. To. Hiba ni tha. Yo. Ne ba ni ma. Jo, pini Duarbagori constituency atum sai kedeng pon, Thevang PS atum. Lasi non angkecho apor ahut si laso a-video en ponlo. Kopi akam aphansi pini lonte? Lake non mass joining program aphan. Oh, tarik ke? Tarik abangke April 15. Lason bok Central Committee atum mane chetong di. Central Committee atum ke kechengsi lo Sar J.R. Kathar dopo. Lapen akehai Rajesh Tisso dopo, lapen Angtong Ingti dopo, lapen Samson Teron, lapen Bikram Hanse, Kursing Timung sir, latum do-etpo. Halo. Hello, APHLC. Go. Hello, hello. BJP eklo duplo. Hello. Aphrangsi media korte atum aphan choro parpiklo. Lapen adunthu pini CC Joint Standard ke along kachetong CC Kosek, lapen aparta Women Wing, lapen Youth Wing, lapen PF, President Secretary atum, aphrangsi APHLC pen kardom pilo, kardom. Jasemet pini nelitum Joint Standard kedo alamthe ke lahenlo. Je non kevangji mass joining a-program 22 or 26 nong Duarbagori mass joining a-program nelitum dengponlo. Lasi laso a-mass joining a-program kedengpon atarik ke lahenlo. Tarik 15, Thevang PS along nelitum biponpo. Lasi laso a-mass joining a-program ahut BJP, Congress, ASDC pen chenglok bang 100 sose amonit ke nelitum halaso arni mass joining dengponpo. Lasi halaso ahut kedengponji koson ma laso alamthe si nelitum pini ponlo. Lasi haladak nelitum PS tin pen tame vangpo bang 10, 50, bang 30, lason pensi nelitum kejoinji atum dolo, PS tin along ta lake dolo. Lasi hadak bang 100 sose a-PS, bang 100 sose armu hadak la BJP, ASDC, lapen Congress atum nangjoin dunpo, lahenlo. Lapen aphi ako nelitum kachingvai ponthu lahenlo pini. Ladak Nilip along ta me son dak thaklo. Nilip along MP aphan welcome do. Sir J.I. Kathar IAS retire. Lasi alangliphan welcome bi aphan sitame nelitum Duarbagori bai nelitum kesik tanglo. Bang 100 ke nelitum ke halaso a-program along nelitum chetong. Lahenlo. Lasi lahai alam aphansi nelitum pini chingvai ponlo. Lapen je non kevangji election ahut kosonsi APHLC aphan la kadokave Karbi Anglong lapen chot kali la Dima Hasao, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong an sitame kosonsi APHLC aphan kejok lapji ma, kepajokji ma, lahai lang chingvai ponlo. Lasi kedamtang ke nelitum along lapu-an monit pachinine ta ajoksi ko-an ma kelong nangji sitame nelitum longledetlo. Sitame non apor abang ke nelitum kadokave Karbi akhei sitame sir IAS retire alangli keklem kedam mesen lapen alangli Songbidhan along aron ateng ta kam klem lapen laso Songbidhan along ateng along kam keklem abang ke lapen kadokave akam pachun thekji aphan abang ke kepachunji abang ke la election pen kehai, vote kejok pen kachephai atum ta klem longchot. Aron hala ta kedo, athe lake democracy country apotsi, lasi election kethur pen kachephai atumsi halaso aron along ke 244A pen danglok lapen Sixth Schedule la kadokave akam ke alanglitum ta klem longchotji pu aron do. Lasi halaso aron ateng pen pulotangte Songbidhan along ketok ateng pen pulotangte Sir J I Kathar aphan jongsi ilitum MP chephaidun thekser pulotangte aron akam pen ke keklemji joike lake ilitum chedam thai. Lasi jasemet ke ilitum Sir J I Kathar aphan pahaidunlo pulotangte Songbidhan along ketok abang ke keklemji ke joike amatlo. Laso alamthe aphuthak la Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat an sitame tribal atum chinilo je ilitum Songbidhan aron atengsi Sir J I Kathar ilitum aphan nangthanbomlo Sixth Schedule pen danglok Autonomous State. Mane Autonomous State le long sitame Sixth Schedule aron ateng pen keklem kedam Autonomous State nangji pu aron abang ke sir nangthanlo lapen laso alam Karbi Anglong arat Dima Hasao arat pini chini pakalo. Lapen ajoksi pini APHLC aphan ke vote kejokji aning kehang ke tribal akhei an abang ke. Dei, ilitum Karbi Anglong along tribal ko-an ma kedo, latum abang pini thurpaklo. Lasi Congress along kedo atum ke non apor ke anuttin sitame kevangji aphansi chesik dingdanglo. Lapen BJP along kedo atum an sitame hala bill kelongji dochom atum abang ke alanglitum thalang, nelitum bill an kechonghong lang, apotsi nelitum dodun lang, pu atum ta dolo. Komane atum ke bill kelongledet lang atum, bill kavedet atum abang ke pini nelitum abang welcome, mane nelitum abang mass joining, mane nelitum abang join dunbomlo. Lasi non kevangji 15 arni thevang api along sitame bang suri si sose nangkejoin nangji ke hala bill ta ave lapen BJP aphan ta ningdokde lapen pini ne avarsai ta kelongdunde lapen BJP keklembom akam an Songbidhan along kedo akam le klem kali, monit aphan kepasung akam lok pu chini tang ajoksi la APHLC alongsi lahai BJP teman kenang join po pusi kadokave along ta nelitum aphan paklanglo. Non nelitum list enbomlo, lasi list ke-en ateng pute non bang 600 amonit aphan ke non pini an list nangle-etlo, lasi non 400 sose abang ke la non pinap pinap di bang si la suri si partak list ke nanglepo. Lasi halaso arni kadokave chetong-etpo. Sitame kachetongdun un-e atum ta do tahai, athe nelitum Karbi akhei atum ke dukdet apotsi nelitum tangka poisa ave, lasi kechevanji kecheponji amonit do sitame gari along athai avedet apotsi nelitum ko-an ma kepon nangji pon un-e. Bonta nelitum ke ahokpet pulote nelitum laso mass joining along ke 2000 kethom amonit ansi nelitum kejoinji do. Puvoiphit si nelitum kechepon kechevan atangka poisa kave pajok nelitum alang kepon un-edetpo, bonta suri si sose abang ke nelitum ta pachetongvekpo. Lahenlo, lasi nelitum Duarbagori, 26 nong Duarbagori, sisi joint standard ke kachingvai pon alamthe ke lahenlo, je non kevangji MP welcome, neli along kachetongdunji aphan, suri si nelitum ta chetongdunpo, lapen aparta mass joining abang suri si sose nelitum kevang api asong si, nelitum do. La anti neli lamthe thangsi bagi belo kardom.